Ӕвӕллайгӕ ӕмӕ ӕнтыстджын куысты тыххӕй зӕрдӕбын арфӕтӕ Мызуры схорзӕхджын кодтой фӕллойы ветеранты кадджын ӕрзӕткъахджыты. Хӕххон хъӕуы куыд фӕллой кӕнынц, уый дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Хъӕуы цӕрджыты уазӕгуаты ӕрцыдысты политикон партиты, ӕхсӕнадон ӕмӕ фӕсивӕдон организациты минӕвӕрттӕ. Кадджын уавӕры ӕрзӕткъахджытӕн саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы номӕй кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Бынӕттон цӕрджытимӕ ныхас кодтой хъӕуы царды тыххӕй ӕмӕ дзы цы райхалинаг фарстатӕ сӕвзӕры, уыдон аиуварс кӕныны хъуыддагыл. Поселок у хорз поселок. Адӕм хорз сты, кӕрӕдзийы зонынц иууылдӕр иу бинонты хуызӕн. Фӕлӕ нӕм ис проблемӕтӕ, кӕцытӕ нӕхи бон алыг кӕнын нӕу, ӕххуысдзинад нӕ хъӕуы. Фӕлӕ кӕрӕдзимӕ иумӕ куы бавналӕм ӕмӕ хъӕусоветы хицауӕн дӕр ӕххуыс куы кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕт проблемӕтӕ дӕр алыг кӕндзыстӕм нӕхӕдӕг. 100 азы размӕ Мызуры мӕнӕ Нарты кадджыты цы кадджын адӕм уыди, ахӕм адӕм фӕзынди, кӕдон схуыдтой сӕхи шахтертӕ ӕмӕ бавнӕлдтой мӕнӕ ацы дынджыр хӕхтӕм, цӕмӕй сын сӕ ӕрзыд скъахой. Ӕмӕ алы аз дӕр ӕмбырд кӕнӕм мӕнӕ ахӕм Мазуры поселокы, цӕмӕй нӕ кадджын хистӕртӕн кад кӕнын. Бахатыдыстӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битары фыртмӕ, цӕмӕй нын баххуыс кӕна мӕнӕ ацы кадджын адӕмӕн фӕйнӕ кады гӕххӕтты смадзал кӕнын. Мах дӕр абон ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ федтат, нӕ цас адӕм нӕм ӕрӕмбырд и, кадджын адӕм схорзӕх сӕ кодтам нӕ хицауады, нӕ сӕргълӕууӕджы кадджын гӕххӕттытӕй. Хъыгагӕн, се ппӕт не рбацыдысты, фӕлӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, райсом сӕмбӕлдзыстӕм, сӕ кады гӕххӕттытӕ бахӕсдзыстӕм.